what's up, still it's Mr. Nation and Let's Players. Welcome to the NAFO Podcast Players Edition. We're coming at you live at the Block Electronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin@electronicsol.co.za. Pelilu.com. On my left, we have Manzmat Utipa Upaheni, all the way from Debenek, all the way from NU12. On my right, we have Tulisila Mapongwana. We have Tulisila Mapongwana all the way from Epongweni, all the way from NU8, all the way from Maranatha. And then Ghost. It's not a Ghost in Amklanj. Brand new from the box. Pamela T. Busiti Kukan Yaki King. So Pamela, his cousin can it's like Katulisil, Kabazan, because by two bang up. What's the cousin? Hi, Bo. It's nice to know her. I look forward to getting to know her on the podcast. Yeah. No, she's just here for Ibrahim. Yes. But she was here for the blind. She's here now as Ghost, so. Yeah, only for today. So I've noted the number if you want to see her. As a makeup artist. Hello, Zandenza, showing you. You will come back there, make up 30 hours. I will as a lab. Hey, the photographer from the it's just natural something. I'm to tell you that. Oh, yeah, bo. Send a photo shoot and Zang and I'm Send a photo shoot. 5. Yeah. We are supposed. So is this regulation? Hey, come on, that's why I was told. I believe I'm just asking. Like, what are the numbers looking like? We need to know. So the 230. There we go. Yeah. That's doable. In 2 weeks? Yeah. Uba 230 no? Utheni? We're subscribers in 2 weeks? Angakho. Kufuneka le episode ibe strong ke. Kufuneka silile sonke ke Peter. Ngizabona ukuthi 400 umzekelo ndothuka ngosithi 200. No, iya. Ndo leyo. Sezinye kazi ncibeze ezo. Yeah, zafanela wena izwa. Wezafanele uThabo Nyanezi. Ubuso bambu round for is. Impilo injani? Unonibona wena? Injani impilo? Impilo kum? Yeah. So, natural kokugcina ukwazi upretend. Which means udope nyani. Okay, so impilo. Sizudisela. So I know impilo ngathi grand yabo. Can't complain. Uwese unyaka uyaphela. Kodwa sasikhalaza. Nyaka uyaphela ngoku sibe sikhalaza. Ujoyine ngoFebruary wena? P? Up. Njani ujoyine ngoFebruary? Ujoyine nini lo nyaka? Ujoyine lo nyaka kanye last year? Hey kudala ndilapha awusanda nondazi ngo. Uyakanyela le ndaka. Ingakhala kathathu. August wena. Jono August last year uqhuba unyaka. Hey. How does it feel? Kudala ndilapha. How does it feel uqhuba unyaka? No, the way lena sendiyifuna ngo. Qala ndandifakwa nguwe. Awundani kuforce aqala ngicela bra. Hey bra ngiyacela man kawuzapha. Ngoku nami ndiyayikhumbula. Ndiyikhumbula. Sisokoliswe nguwe. Uthi ungene shop. Hana kulapho podcast. Ndombona yo. Ublasha ngayini guys. Engathi nyana le lithetha ijana yenzi lo. I blush ijana. Hayi ijana I blush. My sister. Thabo une gold ngo? Ndijongileyo nje bandithetha. Hayibo. Kudala unayo? Yo. Yan? Oh, I am okay. I'm good. I'm really good. All right. I am the grand bra. Oh, I'm good. I'm good. Utate ucheese. Icheese there. Yeah, Pauline, ufika wapi Pauline? Sisomhlala nini 30 seconds. Hey guys, anifuni be happy nina ne. Okay, so zasibalisela ngomjozo okay, masiye pha ku my sister right?
right njani? Nah, right now. Binjani blind date? You ayisade rejectiwe nje ibizani njani? Uthi binjani? Oh, babethe yakufuna lamfana buzathini wena? Bethe yanifuna. Babethe hayi ulembe watyala ngayo. Hayi benza leso. Hayibo. Awurejectwanga lokho kwazekala ndibuyifunda. Ufuna amaxheko kaloku. Ufuna kuthomba. Awuvo uvile i-age ayithina ngayo. Ithini? I-age. Bithini age yakhe? Awuvanga la okwakukhuzwa. Yo! Uthe 35 unyuka. 36, 37. Uyotsho ku-40. Unganifaka pha uthelo faka. Through this blind date. Yakhula ho. Yazi ndikwazi ubona ngaphi bra. Like okoko ndicinga hey that's the punanga. Ayibalekanga lo way. Okay so Okay. Ubuse wena kule weekend. Wena kule iviki ubuse Joe's. Akamla koko bendabe studio. Sisicalelwe nguwe Makalini. we went to Joburg Kuye first. Joe's. Yeah. Oh yes, but ke ndayichaza mina yami we yase Joe's. okay. So masiqale ngonantsika Makanini. behambe eqala kunawe. Then wena uzabalisa. Makanini man there is a lot ebimele ba kupheka. Kupheka. By the way, congratulations kula nto boququzela yabafazi. Bisenzo nguwe la wena? Mantombazana yonke lanto. I was one of the organizers. Yes. So ilando there it went Ngimbonile phaya. Congrats. Kuthiwa Womandla kupost picture yakhe kuthiwa Womandla Queen. What's the picture about? Pictures zakho kubutrenda. Are you serious? Guys, Yani. lo mntu Mntu wethu lo. Nashe mandithanda. Yani, I don't know. namkhanga anifuna ukukhomenta kakhulu. Ubuyile Yeah, wena guys, can it again? I don't know. But beningqengqele njani? bunqenqe phi? Socela bekuthiwa ngqengqe njengo-12. Wonke umuntu makanqenqe. Banjani? And babonele benqenqile bonke odaka. Yo, babe bebhabhise zanto. Phezu kwenu. Okay, makathethe from a perspective yakhe be. How was the whole experience? Sure, it was mind blowing. I think ngobe like Anity, this started when we were here on the show Ubuz about like what are the purple profile pictures about. So I explained again no Zyko, and I think from there it just kind of like was brewing by man no man. Lendo, it's so much deeper than just a purple profile picture. Now I relate to Lendo Nzekayo. Then I shared my story. Then I was like, you know what? We can be part of the people who come together and organize a march and actually bring awareness about gender-based violence and child abuse and femicide and everything else that's going on. And so I think Andiazi, the drive is so much bigger when you've lived it, when you've experienced the Lendo that you're talking about. So it was so personal, but also was bigger than me. Hence, there were so many people there because, yeah, I mean, it was not just about me. And Abandu Bafikile, and we shared the message, and it was heartwarming, man. It was very heartwarming. Andibonile ntwana yami. That's why Yeah. I said congrats. Igali. Kaloku Thabo. uyabandakanyeka Let it simmer, yini? And once again, ebhongweni. Is an ukulungiselela we bro. Hey. Hey, Wakuyibambile, right Shem. man, koko ndibambile lewe. Nasebhongweni usister uyabandakanyeka nguzwelonke kaloku ungaphi busy. What's the kanoni ke phaya ebhongweni ke my sister? Sure. People's homes have been demolished. I feel like that's the most important story. That's the first and most important point. But abantu baye bandlova emhlabeni, that was a farm. Some of them are from there, some of them are newcomers. But that land, Department of Agriculture, it was ababantu baphana ngaba ka 1952. They expanded kwajoyina nabanye abantu, yabo. So Abantu baphi? Uthenge ngamalini indawo? I can't. But Plus minus. So the families of ababantu baka 1952 expanded bajoyinwa again ngabanye abantu balapha eBuffalo City who needed a place to stay. Baka kuba beselwe lo mhlaba andithi mosebhongweni they won the fight. So I believe that they went into it thinking that Masipala eventually uzawude athenge izindlu. But ke what's happening now is that abantu badilizelwe amakhaya. Kumhlaba kabantu wa? Agricultural Research Council. That's
segment of the Department of Agriculture. So it's a government entity basically. Oh, akangolama oles uyakhe kwena. That's a separate matter. Ezinto zidilizwe azizibezi kumhlaba wakhe. No. Sezika agriculture. So government lo dilize pha. Essentially. Why is it just distance again? Buffalo City alone, OTS distance. Buffalo City does not form part of government. That's the question. And the good one? It's a good one because it doesn't make any sense. Hence, I don't want to be controversial. Already, I logo send the trainer for the wrong reasons. And the development spokespersons ka Buffalo City, so I don't want to say too much. But spokesperson man? No, but I logo been the poker at him for not doing his job. Who spokesperson in Buffalo City? Yeah, Buffalo City. What in there? Or poker back? To his circle, I don't know. But anyways, How do you know, man? because people talk. They told you. Yeah. No, No, not necessarily. You're right. Right. Okay. All right, one. Yeah, I'm okay. Oh, okay. Now before abantu bawisela izindlu khaya baxelelwe. Uba umhlaba ntontoni. Like uvese Look, articles. this has been in dispute since 2020. 21. 2020. Okay. The first court order Baba Suka Bandu is from 2020, and then the second one is from 2024. So, but because there's an interdict, Babe City baz in a court order Baba Chite Bona kuyiwe court by the residents Babanga Chiti. It's a legal battle. Basically, it's still in court. But Bona Mati because Baba Sevang 2020 and 2024, they were tired. And they've been warning them about this, so it was time to take action. Also lendo okay, so ingena apho ke ngoku lendo ithi bachithe nge-court order wrong. Yeah, because Google got 2020 and 2024. But You got 2020. it's for a different part. But it's still on the same land essentially. So, kuthiwa xa befike kula section lena bekuthiwa makaveze court order beyingeyiyo lena yale ndawo beyinye indawo yayiva but on the same land Agriculture basically. wonke umhlaba Yeah, agriculture. yeah. So it doesn't really matter. When I spoke to the lawyers about agriculture, but it's neither here nor there. Ukusalayo, the court orders are there. Kaloku umhlaba ayingowabo. Okay. But now let's play the other side. Abantu ke bachithelwe imizi. That's not a nice thing. Even if iyabona ayingumhlaba like Kuthiwa that's, abantu becelelwe but do not build here. but kaloku people had the hope that uMasipala would eventually intervene. These people have been there, Kamaku. There was an issue, there was an order, issued by uMasipala, bana ababantu mabafakelwe amanzi, by Ibisho, the provincial government, baba mafakelwe amanzi, nombane, and all of these things, and uMasipala complied, meaning that they recognized that these people stay there. So eventually they got to a point babakhele okanye bathenge lo mhlaba so that people can build rightfully. So umntu orongo ba kumasipala kanye agriculture. Like, we can't say they were right for illegally invading land, but let's say they needed a place to go. Umasipala nabo they didn't intervene on time. Nabo agriculture, like, dude, it's about to be December, a festive season. Where's the humanity? About dilize amakaya abantu ngela hlobo. The brutality in that. Yenzeke qalaphe aphe. Kudala isenzeka. Dice. Kudala isenzeka. No kule ndawo Abe chicken farm apha kukhutshwa abantu ewe. So ndiyabona uba yilaa ndawo enyuse umnyele kwabonakala uba masiwadilizele Masole senzeke nje. Because baphume pha bayilentaba nkulu kusentaba uzukho eBerlin. Beyokhupha abantu baphangasa esiporweni. So Kuye kukhutshona pha? bekukho amagali amagali phaa etipini la magala lamashita but basuke bawela indlela bawakhanga apha kwendlela basawakile nangoku. So what's the deep issue here? Kwezinto zenzekayo as evictions. Uthi intoni wena? So let me say what they say. Maningathi mna ndithi intoni. The Department of Agriculture Mosanditi recently uthathwe ngo-GDA. So they are behind lento ilwayo into dibene neland ne-EFF nentoni. So it's a political battle if you want to say it in simple terms. The EFF is taking land, DA is fighting into land, and people are caught in the middle because abanye abantu bayamdinga umhlaba.
but because we don't want to be ababantu who are now criminals, abahamba bethatha imihlaba, and then it's okay. It's just, yeah, I think people are caught in between. Chaphazelekile now? Yeah, yes and no. Oh, sawudiliselwanga. No. But uchaphazelekile. Yeah, in the sense that I moved. Cause Or you had to go. Otherwise, no. yeah. So, bayeka before they got to us. Because I guess that one is still in dispute. You can't order ikabeko for lamhlaba specifically, but because I think so. I think it's hello already I'm done. Kumiswa ngaye nje, But utheni kaloku nje eyakhe seyiseparate Uyicacisile imetha futhi nje eyakhe iRockville iyodwa and it's in court nayo usayimele yakhe into. I can get into that if you want me to. But yenye leyo into umgosi ngawuphaka wonke ba uyafuna. ngatsho lebafuna uyiva abantu jonge phaa kuleya ikhamera. Ne. Leya isenengxaki. Oh, hectic. Okay. But ekamama yakhe naye she was arrested for extortion no kudiliza ke kwezindlu. Basically they invaded ifam yakhe and then they built on her land njengoba kwenzekile apha, and then umasipala was slow to buy the property. Then what decided she came up to a resolution with the residents oba makabacharge 1,000 rand for rent, and then abo bangakwazanga ke ukubhatala mhlambi for andiyazi uba months at a time kanye ba ufumana 1,000 rand ngenyanga yokuqala uyadilizelwa or what, but essentially that's where the extortion no demolishing came in. Xa ungakwazi ubhatala la mali ubuchithelwa kuba isinto bani rates ziyanyuka, and she's the one who's having to pay for umhlaba wakhe. So she was arrested for demolishing and extorting them, but ke umasipala is in the process apparently of buying that land for the people. But we have extorted xa befike endaweni But yakhe. kaloku officially that's what the charges say. Yabo. Since That's utsho what ubuza the wena people laid a ngokuthula. claim against. Buza wena Hayi ngomhlaba wakhe masithi ne. phaa kuwe ndifike phaa kuwe eyadini ndifike ndibekele imigetsho phaa uthi wena ukuze uhlale apha kwafuneka urente ke ndoda, otherwise ngumhlaba wam Yeah. njengoba ubona nawo ngumhlaba wam. Now uyan-extorta xa ufuna irent. No. ungqiba xa ethi ebelinikwa i-5 minutes ngaba bantu bapha bajonga ke sicela ukunika i-5 minutes uphume uphele kulo mhlaba Uba umama lo kaloku bebesitsho kuye abe yadini yakho abe efameni yakho yabo uze uzobaxelela abantu ekusenoma le nto niyenzayo okay ke masivumelane kule way yoba nizawurenda manapha yabo bona bamvukele bawuthi hey jongani hey nina hayi wena iba indlela kulapho ke ngoku athi yena uye wafuna ke ngoyi-protection kabhuti apho kuloo ndawo because ebesesoyika ke ngoku abahlali because abahlali bathi hey jonga phuma uphele apha kuleni otherwise zaba khona ingxaki yabo Ndiyavuma nawe my sister. Josie Kwezi facts. Okay, so Joburg, ne? Okay, wait. I know we're moving on from that. Okay. But so upon going to Joe's, Lamfano so quitting naye. Oh, the Joburg one. Yeah. Yeah, I felt it going there, but you know what? I don't want to meet this guy. So I didn't meet him. I didn't end up seeing him. Oh, okay. I'm going to again Joe's. okay You are surprised. Are you surprised? no I'm today? not Nah. Sandra, I'm not Yeah, hi, Rich. When you know, like, what was I gonna cultivate there? Yeah, so So how was And- Joe's girl? Joburg was nice. Joburg was good. It's what I needed. It was good. Like what did you do, Galo, my sister? Funeka sigrumbe. Kaloku, you must say what you want to know. Galo, like you. Winga ufuna uyazi into specific but did I get up to something or what? There's no ask me. Can't you go on strong status abandon like. So I would never know. ufuna ukwazi yonke into ucamakho sibalisele. Okay, so Joburg, nditheka ndihamba apha guys, my flight got delayed. So that was okay. But apparently it's because abantu baka fly fair are striking. So abanye are experiencing into kubana iplane ihambe kwi runway for a couple of hours because
it's going to be delayed, like things like that. I don't know what's going on there, but I actually, like, apparently, allegedly, I don't have full Joburg. proof. Yeah, but it's been happening apparently across the country. I don't know. I'm not. But anyways, my flight was delayed. But I think it was emotional because the last time I was there, I told you guys most was here Joburg. So when I first got there, I was like, Ish, I don't know if I'm gonna have fun or not. Then I spoke to my Uber driver. Hi, it was a female. No Sarah, and then got right. Like I was cool. And then went to a Greek restaurant. That was nice. Where to, ba? It was a work trip. Oh, okay. Yeah, it was essentially a work trip. And then the second day it was a workshop. So I Kaya 959. Kaya 959 for a workshop. For a workshop. That was also really very insightful. And then yeah. Ntubana. Then I met some friends. I caught up with a friend. And if I say Tando, like if you get Jones, didn't say Jones, Kuban Bagab, Abakwela Tal. So Yeah, I think now I'm starting to. why? Yeah, Bophelela land man. And the husband, Also, so then last year, I called man the one names and Fundana before to be park, Kobendi Pan last year. You try and meet someone, you realize so much has changed. And then what, like, okay, so now what? Now that's it, man. And sell no sell, must endly. So make sense, we so make sense, we so. So go silapa for 30 minutes. So tini, yabo. Dayinga ba. Okay, jeng banje ndisithi haman ka jikela haman choose. Uzo jikelo I choose and then what? Yeah, the football, so then what? Sharp going fire. Like, exciting yona into yobona umuntu omaziyo kwendawo ongayiqhelanga, but Hey, ndikuva. Okay, sharp, ndiyakuva. Andikuva ncam. even and I feel like for me, Iyaxhomekeka ba beninjani nalo muntu. yeah, maybe. Yabo? where's but the noba beninjani nani zoba excited for udibana ngoku andingabona abantu Mna think mhlawumbe nomsakana seeing that they've changed. siba excited until ndiyohamba eJoburg. awungacela ngomeza wakho asithethi ngomeza wakho ndithela abantu enandifunda nabo. For example, But can yeah, I give you an example? Mnandi Kulen with a friend of mine. He's in Joburg. He works for a radio station at Joburg. Sikhule kunye, but I haven't seen him in like a couple of years, and it was an experience seeing how much you've both changed and and I think to some extent in Namda guys like I had other plans then I listen to him because I don't know and yeah, I'm trying to say that I hear what you're saying. So you feel pressure when? Yeah, I did feel because on the Friday night I did feel pressure. They say NZA plans for Saturday, but if I send figure on the Friday, I'm tired. I want to relax, can shale hotel and just do nothing. And we were in Santon, so I wanted to enjoy La Santon about Justin J. So yeah, at first I was like, I had to but then and the husband, I think also the changer man. I don't like going out. So I passed out in Ngoten and Lala. Davuswa Ngoten ba masambe siphume and I'm like, no, dilele. Like it's just I don't know. They are cool. I'm over that life. So like now you're forced to be someone you're not. When you're in this situation because Tina we checked out on Saturday Gla Hotel because we were booked by work. And then I'm at so I feel like now I'm just gonna do everything he's doing and go out and things. I don't know. I'm making it seem like it wasn't nice, but I'm trying to prove the point that you're saying. What's that? Are you out today? It is a guy. Oh, you but out? he's gay, yeah. We are talking about lap. Yeah, but it was a great experience. I'm sorry, I'm making it seem like it was a bad thing. It was not a bad thing. It was just very refreshing to see how much you've both grown into different people than the best friend situation that we once were. Ntubana bekunjani? Ay, tubana. Emfethu yazi ngicabanga. Cabanga nje mfethu hey
Ebekumandi mfethu le eThekwini yabo nami beniphume ngesibhani yabo Chesa. endiye function batsho Chesa. yabo Chesa. and basibeka eMhlanga Rocks pha kweziya zipha phezulu iBNB yo ilento ihotel emall uthi uphuma nje ungena emall eMhlanga ngapha yalilwandle liyatsho iSea Breeze iLand Breeze hey wena ndimuthi ndisencochoyi ndinyuka ngelift ubheka phezulu kuyoba kroba hey ndinyuke liyoba kroba yabo but ke mna anonwabi kakhulu kwindawo zinjeya Hey. no like You feel out of yes kusuke kube ubona ba hey apha aku roof yabo Yeah. senjo life yakhona iphezulu gqithi yabo ne club was khona iclub kwalapha up down lapha umeza wakho hi club yabo into ke eningasoze ndiyenze ke mina ke Thuli ano eGauteng ndifike eGauteng ndilale ngo12 yongo kwa early hayi So yeah, why club? better kuse Oh, I wish I kube had this next chance. day Kaloku beyosebenza yena Yo, hayi, uyabona. buyo Yeah. end function kube kuba mnandi yena bese span Yo. betinikelele early azovuka kwazi usebenza. okay kodwa ke senze umthetho wami andikwazi noba kunothiwa ndiyosebenza eKapa asoze ndilale early So what did you get up to get Wednesday? mna Yeah. ayu ndibabuka Mna bangabe abantu beMhlanga Rocks ela ndibabukele abantu besela utywala uyabazama ndibuhamba nabo pha azibasipana yeah Yes, ispana song Oh. ispana song so kahle bendiyobukela abantu besela utywala ababusele futhi nela pepe beli 1 pha belisela na wonke umuntu babini kule abantu room yakho abangasela wedwa kanje ubelilala 2 by 2 ebesilala 2x2 indenzela istress ke into yeyo hayi ndiyayicapukela laa nto but ke besilala 2x2 but ku-grand ngane yazo incanya lawe once kuthiwe sinikiwe aya aba 40 ke bazolala pha kwela gumbi uyangena wona nazala emotweni yabo hayi andika lawe ube urhonelwa ngicamagu lawe yabo bendiphe Mhlanga Rocks no ndithetha nje general yabo nale ibile lapha ecangwami ngoku bikhona because inxilile yabo so imagine xa nonxila mina noma ngawes yabo but ke bekumandi my sister wena unayo trip ubukhoya kuyo and I'm going to another one soon, so I'm excited Nini? about that. This Saturday P in Morgan's Bay. Morgan's Bay Morgan. okay Is it Morgan Bay or Morgan's Bay? Morgan Morgan Bay. Kapa. Yeah. ngasecinci oh apha oh phanga sehaga oh Why are you saying upper? no like I'm isuke Like it yasounda doesn't ingathi count. Pekapa man no like ikhona into Coffee, ngathi Coffee Bay, kind of Coffee Jeffrey's Bay Bay. lap Jeffrey's, okay. okay But anyways, yeah. sis uthi uyayibawela trip mna ndibawulela kulaa ndawo inamanzi apinki Esnuka, Oh, ufuna that's Singapore again, St. John's. ebekuthiwa kodwa arongo ngolo manzi Atheni? batsho abantu bathi hey arongo kuthiwa usnow kohile kuthi too to much ohili bathi ohile kalo ayajika nje lamanzi xa ungekho grand hey Kuthiwa kuthethwa ewe uhili. uthetha ngezinye izinto ezingazaziyo kuthiwa phayana amanzi awakulungeli xa ungumntu omdaka laa mntu ebebhalile phaa ba kurongo kusnuka kuthiwa hawa ithi wena ndifike yajika amanzi amnyama ehlobo ungathi amanzi ajikile ngokamnyama nguwe lo urongo oh now it There's makes sense ingangaselwayo mna apha like close to the thing. I don't know about Lena Chica. ikho jonga Khona la spring. imamela Nasi legend yaba. z3 ndingathi z3 or 4 indawo yeah 4 ivix ivix uyagoqa amadolo gamadolo fake mbumlo phaa yabo emnyaneni eyoqala leyo udlule soze uphinde ube nantloko udlule uye kule
funeka ukhe La Idaka. manzi ekhona amanzi aphuma underwater. aphuma underwater. But if Underwater. If umuntu ongekho right awazophuma la awazi. awazi. Underwater. Underground man. Oh, okay. Like it's ingathi into esabunje inje. but ufaka isandla Ufaka ya okanye ufake lonto ukhe ngayo. Ubuwathini. Ayaselwa. Asabuqaqisha angathakaka. alungise isisu yonke into. Yeah. Okay. alungise isisu. Ayakuclean Then- man. Wahambisa. I don't U3 remember. U3 cave uphatha amakhandlela ungene phansi kwe cave. yonke le nto ikwisendaweni La ndawo inodaka. Yeah. Hayi ndaye kule ndawo ukha kuyo la daka. Oladaka uqabe ebusweni lona ngufolo. Sisinuku. Sisinuku. Ngu5 ke Ngu-5 la daka, la idaka. cave no daka. yeah. Yeah. Oh. So yeah. You know, then we take away your Pineapple St. John's, that is a very spiritual place, and then if you ungumdu with ill intentions, awuzolunga. Funeka uyozihlambulula lapha in fact. No. Xa ke ngoku umuntu uyoshiya amabhadi phayana wena ufika uthethe lawo mabhadi. Fana nolwandle. Lwandle baninzi abantu abangena benza into zabo pha. Wake wachama pha ilwandle wena. Who hasn't done that? Hana kukhamisile nje. He has. Zakinga wa. Like kaloku xa uqubha uthi sokumcama uphumi. Uzawuphumela. Uyachama. Phi? Ayidala nature there. Daliwe. And then Buza apha ku-blind date. bekho enye into enhle phaya i-waterfall. Khona i-waterfall pha. Khona i-waterfall pha eNtswampu nayo pha eLCC. Pha ngase ngakuSnook. Sasitheka nene sizakubetha malini kuya pha. Oh, hayi wena. thetha nami ke sumoya Azilungi into zakhe lo. izawulungela betha mali Masi Okay, funa sithethe into serious. Xa siku 8K sihambani sekusinuka. Wena uyekile ngoku No. i-counseling. Sizayenza ku7K nje. Hayibo, uyesizile tuza ku7K karaoke. Ngaloku nalo my sister ba sofika kudala ku8K ngoku sambandisa. Yeah. Singazenza kuthiwa senze into Both eyi-1. of them. Okay. Sizawuzenza. Okay. Ku8K sihamba sekusinuka sibetha malini. Asancuko offline. Yo, ufuna usiqhawula inhloko. No, azuqhawula kwanhloko. Nangu no leader inemoto lelithi. Yeah, thetha nami guys. Ayithetha nawo. Ufuna malini kaloku my sister. Uthini lo? Sawuhlala how many days? Oh, in and out. Hayi ikholono le. Hayi ikholono le. Let's go somewhere nice. Hayi ikhona Let's go somewhere nice. ikhona indawo eGrand pha enoronda pha. Ekhona la ndawo zasileli kuyo pha. Ndifuna uyolala kulaa ndlu mna. Kwebili. Uvuka uthi uzawukuweza. Napha singayifumana indawo. Nala ulwandle uphuma pha ujongene nolwandle xa usithi uphezulu kwentaba ungayowezantsi. Inyoka uyiva ebusuku. Emahlathini. Hayi yulo. Emahlathini. Yazibaxa izinto bani. No yazibaxa izinto. So zange waya ndawo my sister. Zange wanayo mfana long distance. zange Awuncane long distance. ndiyayithanda but kaloku andinalapho umzekelo nodala ndiyithanda Yayithanda long distance. sesima ndiyafuna kaloku ukhe ndihambe nambona indawo Oh uhambele yona. ya ndiyabawela but Yo inobe iyavuya yona xa iyazi uba ndihamba amazwe nje ndihambe liyofumana into eyi-1. I-long distance yasipana kanye isipani ku. Hayi span. Wakhe wayizama. Hayi bo uyazela ba isipani. Ndiyayazi ba inospana because andikho good kwasefowunini kwangoku. Oh. iWest ke ngoku xa zaba yi-long distance. Afumane isipani nantsika ahamba ayohlala eJozi. Bunofumana ispan. Ba isaqhubeka le nto ndiyamlandela. Oh sure. Maye ke wena wakhe wanayo long distance wena. Asange ispan. Zange isipani. Zange isipani. Zange ispan nawo njalo phambi kwakho. Soke izandla.
Oh, I have had a long distance that lasted about almost 2 years, actually. We've never met. That was 6 years ago. Eastern Cape. My ex creeped into the picture, so I can't and I found Dibana. But I had something with someone For 2 years? For 2 years. So Xa selapha ngokwenza usikelkheke Yeah. wenza noni Tommy kule long distance such uthumela imali wenza no It was very emotional. We were emotionally present for each other at like important times. uyafoda nopinki imbizi Obvious kalo. Qala cinga qala wenza kanjani. Ifotela babe. Uyiverse nalanda ipink. Cinga kaninzi. ephem unayo upinki Akayazi noba indoni. hayi yamazi yuha Uma selapho wena. ndamcinga uyawubona nawe unelwimi emana lenyayelazisa kanti anaconda ayithile ephem uyaphi Kini Oh, podcast my sister. Phakama izathetha Awubonakali sikoyini nje. uthini Fana inhloni. Uwes wena. Blind date Ingxaki utheni. yathanda izinto le so ngoku ndizawujonga ngathi ndomuntu otheni ndiyathanda uthetha ngezinto Bo. Ufana nomnyumbala uthi apha podcast. ndiyathanda zinto Wena ubisihamba esidukweni le wena. uthi ndiyathanda zinto Uzajonga ngafana. Awubonakala. ndiyayenza ndiyathi thumela andidingi nocelwa futhi Chisa. uvile hudi Ubuza uphoswe into joke so obviously upingu naye uqala yinto elagqajolo lala mcembi hayi ndinaliqatholo andinaliqatholo injani yakho hayi bo cinga injani wena cinga uba injani xa umjonga andiyazi kaloku utheni qala ubuthe hayi uyazazi uyazithanda eyi nako hudi yabaleka le uyabaleka nawe Gomso. eyi uthini Azonwabile. okay hayi nemasiyeke okay shone uthini Oh. Ingoma sibe-3 ziperforma pha. yo eyi kodwa ubhayiringo ndagodola Ba ushushu. mani kaloku zingoma ezi Okay. nathi mangayi yava Yes. eyokugqibela Ayithini ke nathi kalo. Lale madongeni. nomvula Okay. nomvula eyokugcina ngci ingane zoma Ngonyoko. zoma Oh, ingane like ingoma mbaqanga Oh, so kaloku ndizibetha zonke genres. genres Okay, my sister. She songs akakhumshwa apha I haven't thought about them yet. yo khandicinge nam Yeah, you just made them up now. But I do want to rap. Definitely rap. Definitely R&B. Okay. Wena my sister. Ba ukuthi karaoke apha zeziphi ingoma endathu buzoziperform. Hayi lyrics uzabuzibukela. usazazi ngu usazazi ngu sondiye iphofu music book Yeah, Music especially music books. Yeah. Hello, do you hello? Hello. ubana nto bakesha white Oh, you. Weakness in me. I'm not the sort of person who falls in quickly out of love.
But to you, I gave my affection right from the start. So ke ngoku And if I have a Carmen, lover, ndikubuze ke ngoku ufo. karaoke uyicula yonke ingoma iphela Kalo. Wasanga waya kanene phamkhulu. Ucula yonke phela uyishela abanye. Kanye yomnika umuntu imic lo ufuna agqibezele. Oh, ufuneka kube ngathi umuntu Ngawenza Sasilentuze. Sasibethe le Yeah. group thina pha. Uhud wabetha yedwa pha. Yambona lo. Babi. Wacula ubabi. Wacula nela guy. Hayi yazingelela leya. Tong. Kaloku he asked from the get-go. I was with Kuye wathi zakubethe le chorus. nje ba uzangiculela i-chorus. Mina ndabethe iphi ngoma? We sang ulento Oh, zobengicela Zanbet. then how do you mean Sanibethe. I cabanga Sabethe sonke sanibethe yami ndedwa. wesangobethe yang Aniphatha lo. oh umuntu ophaphayo umuntu oculayo uphaphisa uyaphapha abantu uphaphisa abantu So, if okay guys, come and buza pakuni because I'm conflicted. If ibethile ifoka December, singekafiki ku 7,000, what do we do? we push it back. Or to until sifike ku 7K? That's the whole point of Yes. the celebration also. Okay. But it still would still be a fun concept to have a karaoke night. But it kumekeke kuwe mos. usubheka bheka Uti now we should push it back until 7K? noba kutheni ndirate Okay. Okay. If people want it still, we can still do it. Aba uyifuna nje kuba bebeyifuna ngeke ngu 7K already. But bayapusha nje. Okay. Yeah. What are you watching? Khona ubukela? Ubukelayo? not at the moment ndileqa uDecember ngoba angiphinde ndibukele nix That's why nandifuna sivalile i-podcast because akho mntu uhleli yothi ndizabukela i-episode namhlanje. Kubusy ngoDecember. Ne. namhlanje sawujibana bekumele next year ndibhatele Kaloku if sifikile ku 7K sawushoot live players pa go 5 to 6 and then go 6 to 7 senze blind date, then from 7 to 9 sibethe zawe i-karaoke. So wena ke my sister ngala 6 to 7 nguwe nalo mfana zabe ndomfumene into i-blind date. usayifuna chatini Akathatanga lo There's uyayifuna. nothing there. okay Ayikho. So ke my sister Mna guys ngifuna sele nge-15 niggas. sithini bayithini Kaloku, tell us about it. Like this was something that we grew up hearing about. Zange say uyayithanda experience. le No, 15 like why aren't you curious ngezinto ebesenza kabe emdansana? siyazazi zontwana sazibetha zayo Bakaloku bakhona abantu bangayaziyo. Let's tell them about it. Umzekelo mna ndikhule kuthiwa siphuma phandle kukho 15 niggas andiyazi bayintoni. I don't know what they did. Mina kakuthiwa ukuphula pha kukhuma koti pha kwa 8 inhlelo ka 7 kuthiwa bawuwele etrengini so kwa 7 uye kwa 8 udibana nomakoti umakoti indoda yayinxiba into zomakoti ikubamba kusika umnqala. Yo. So was that a serial killer or was it like I got nikisa okanye into? I'm sure yayi serial kill. wena wazintoni Go uyikisa 50 niggas. Uzulunga primary bakukho Pinky. pinky gonqonqo into pingi ponki pinky ponki so ikuya toilet Yeah, in school. So you wakho wambona umuntu kwakuthiwa unamakhosi lo Aba esikolweni banyuka kwakuthiwa isitepe, unyuka amadonga esikolweni then ndibonile umuntu ovula amanzi engawabambanga mna. nyani Kiwe. Andibelieve nagoduka. And look what I bukela the podcast nganoyithathisa. Like tense grade 11 esinikiwe. hey Okay. So kukhona kanjani sensitive kancinci because kukho my sister wayengekho grand. So wafumana isizwe lala phansi. Hey ayeki qha isikhukhumala kwaphela into ngeke awa okokoko esenza lawo yakhona. Then uGotman ke ngoku bethiwe iza khona. wayenceda sister Bwa! Jonga mamela brane unatsika usisi lona wayibanayo lawe. I hope they don't watch this. I hope abantu bapha they don't
So akho magama okay, akho nto yes. But umntu kaloku uyazazi nam ndicinga loo nto. So yeah, otherwise Dinga lo. yenzeka lo way wena uyayazi Can Ucinga ntoni let me finish yenzeka lo way for ixesha elide wabetha lapha wathi umuntu owenza lento kulomntana ngulowa ukhomba umntana omhle kanjani bra it's about to go down up hey lo khonjiwe wavusa wakhe hayi ke ngoku akuphumeke emnyango leyo yenzeka jonga bra nansi entrance silapha sonke thina yenzeka apha le ndawo apho kwesidesika zokuqala yo and then kwavula abantu isigela ke ngoku sesikhothe up uba hey khona khumula thile man umoya ubanda kanjani kwavuleka icango andiyazi stampede sasenzeka phaa saphuma kwathi saa kule ndawo ye-assembly xa okay then waphuma naye lo bra wahamba elihlobo kubonela hlobo lemovie The Matrix wamela hlobo lika-The Matrix jonga mamela bra njengibehamba nje abantu bayabhekela kuhamba yena yedwa wagqitha kulaa ndawo kutyiwa kwe-feeding scheme itepi phaa ekhamereni xa igqitha bayavuleka itepi thatha ubhaka wam no ndigen I've had enough ndagoduka ndandibalisela Monday Bro. That was my first encounter bona but this is real ekapa ndandiavoida ndandi ndagoduka but yayikhona ekapa lokhu isikolo saphuma for 3 months isikolo sasiphuma early qhoka kuvuse umuntu siyaphuma sagoduka ubra wakhupha enye amakhosi wayibetha wayiselize ezajinja nezantoni nalawe yade aphela amakhosi wayo ekerke ke leyo so okuyenzekayo le ndagoduka ngoke ngosendingeke sizikhathi ndirephayo xa ndifike estudio ngenye imini aba lo mntana naye wayivusa wakhe evula hayi guys ndingandivusela unantsika ndiyazi imbiza ba Spider-Man yena Guys, izenza ntoni ezinto? Kuthiwa izenzani? Umuntu wayezifakela ntoni? Ndingamandla nawe naxa nasephepheni uvusa uclever boy ephepheni iphepha yabatya kuhambulise baninzi yabona lo mntana kwathetheka kuyo ukuze nibone ba this is it like kwavakala ingxolo yabantu abaninzi ingathi sizikhalo abanye bayanqanda abanye kuye ngoku hey through her mouth okanye ewe like nje bekhamisile nje kuvakala ingathi balapha ngaphakathi kukweziwe izitsho ezininzi kukho umuntu oyi-one othethayo umasizona siyalila lo nathi because uyasibonisa yo kuyabanda phandle kususu but immediately kwenzeka lawe kuvela kuthi gqa umoya othile andazi yaphela kanjani nawe ifana necorona because ayifika la wave yecorona awukubona ba yosihafa sonke yabo kade nakubhabhayisa abantu nto my goodbye ndondo ubusithini wena khona into uyaziyo kamakhosi no sanga wana hayibo ucamakho hayibo usirious hayibo into iteland Taliban kuthiwa xa ubhanti ufuna kubethe kuqala umuntu ungabethe wawunalo ibhandi wena hayi bonde unalo ibhandi tasipho mna yafana nalo ndifane ndibe nazo into ezinjalo zange banalo ibhandi yayibuxoki laba yonayo zange ndibe nabhandi zange ndibe nanto enjalo zange ndibe nanto kwa endiyifakayo kwazawubhityile mani wawunebhandi wawunento yayilapho uthanda uncumba ivesti into wathanda uncumba ivesti ngathi yebasketball wena ebhalo 23 apha kukho way nanoba lawe ezazisuppose uba zilapho ezawe owenyuso wayibeka apha ncuma ufihla ibhandi pha ngaphantsi hayi yabawela thandaza mna bra too much 2004 lo ndithetha ngayo mna zange nadibana ndibana kwanomntu onamakhosi ndandisiva kuthiwa le ntwana lena inamakhosi ngakuvusela ndithi mayivuse ithini yona hayi ingayivusi ndithi mayivuse ngomayidabuke kuthiwa ibetha apha emqolo ingombe ithi saa akho nto eyenzekayo neza ntwana zakulaa reyi yakho zikhona iintwana kulaa reyi yakho chaba hayi bo ziyadabuka nami endimaziyo yo
Lo hlala phambi kwakowenu. Nolo noSelex. Kwakushiwo ukuthi yo hayi bayadabuka ndithi awuthabuka uSpiderman akukhwela apha ndithi makadabuke lo Spiderman. Hey but sesikhe savuselwa thina singamaqhwala phakathi nasikeni phakathi kwa-11. Bo! Bra, nawe bra soze ingathi uyaxoka xa uyibalisa kodwa ndingayibalisela wena bendinawe isenzeka kodwa ingathi ndiyaxokisela. Yo hayi Ibethe ubanda umqolo lapha ugodole noma kushushu kangakanani na cinga ke unxiba ibhatshi mos xa uyobethe ezaweyi kodwa kusuke kubande ingathi bekududuma okanye bekunethi iveki yonke kwenzeke la weyi awukumona amapolisa edubula phaa unoma hayi awungandazi ngeza sikhathi. Yeah but okay uzizawubukela inext ingesuka phi into yamakhosi isuka njani singabi njani bendibusi wakubukela ntoni suke navongoso uthetha ngamakhosi andihamba ndicingiswe yintoni but ndiyicingile. my sister yintoni na khona into ebukelayo Benzela ukugqiba. Kuthi mnandi Ntantana in Black. Series Beauty in Black Black benzela ukugqiba. season 2. Engweno 2 ke niyafana because naye wayesithi mnandi uzayibukela ntoni. Mnandi phinde ngabi mnandi phinde iphinde bemnandi qomba ufuna ubona bakho ukuphela kusithini. Oh lo cha eyikwenye ubukho wayibukela Ikhona le iyalapha SA. uthini Fighter. Influencers. Influencers. zezamantombi ezo Hayibo. anambono womjida othi ambukela bad influencer Amajita kanjani waphethe kabuhlungu. kanjani kanjani Utheni usithi akamjita nathi bukela bad influencer. Kuba theni wona manje? okay xolo hayi ke tasipha nalambono wakho ubukela bad influencer Athi mnandi nje because nobutsotsi la nto kwabulawa nabantu. oh okay yeah Sintombi enkulu ngathi yanele. so ku bad influencer ngoba ku beauty in black okay wena my sister What am I watching? yeah okanye Sunday Gqibo Bad influencer. hey okay lo thangana Yeah, no beauty in black hey hayibo Sadom Gqibo. Yeah, I don't know. I'm thinking of Miyeka on Netflix and there's nothing to watch. can I don't mean know. dinenike what to watch. iwezi2 emanizibukele xa nifike ezingenzini all her fault Okay. uzukubukela itrailer yayo ku episode 4 ngo shubile kumanzi phansi The Beast in Me ku Netflix diku episode 7 pha shubile ku pink phansi what then ke Mayor of Kingstown season 4 okoko nibukela ngoze ephuma Force season 4 naye okona nibukela ngokuze ephuma what else kana enye ngu Last Frontier Apple TV untswami ke Apple TV akadlali ngezawe Last Frontier uzucheckisha nicheckisha sozingamncwanyi Last Frontier iplane iyacrasha plane iphethe amabanjwa ayi 59 aya transport from one state to another icrash esithubeni iyowa pha benza landing ethile ku survive anyamalala angene ke ngokule city Alaska afike ngokenza a terrorize ngolohlobo amapolisa apha anikwa le task yoba khangelani onke lamabanjwa and ngamabanjwa antswampu la ngamabanjwa suka ku maximum prison la ebe transportwa ngale plane Ne episode ezinga. final episode lebiphume izolo I think it's the 8 if I'm not mistaken, if not 9. I think khona manenye because akacaca incam ubhaqiwe nje umuntu was orchestrating but ayikacaca incam ba uzawufaka izawuthini na. So Last Frontier Apple TV ezinye ezike ngo season 4 noba ke waza kubhida xa uzawunantsika as of force or power ndondondondon. So yeah, that's that on that. Music awuna album imamelayo phinda eziya awunamculo awunamculo umtsha nawe my sister And then next year. wo akukude next year awumncane uKati B ke ngo Bendithanda udala. ngenxa yokuxabalana neNick Okalo ndiyamthanda. wena uthanda abantu wena Khil
uncuma ukhili kanobona inkomo wena. No, guys, benifuna ubuza, did you hear about le nto kukho serial killer phakathi eShampies? You didn't hear about that? Phakathi eShampies. Yeah, like apparently there's someone obulala abantu pha bekusandofunyana umntana esikolo ucholo. Then Ukhona ukhona nomnyusisi. Lo mfana lo bethela nge-15 acres nguye lo ndiyafuna ke at least aze yena ke ezothela ngezinto guys, like there's a lot going on eMdantsane. Hayi kona ungakhuza nabo. Ungaza nabo bonke aba bantu bafuna. Cha into besithethile sicela uyihandlishe in terms of questioning everything. Nathi sizawuhlomla sabe sikhona. Kungxaki. Uthini kwenzeka ntoni eShampies? Uphala umuntu kwenzeka ntoni? Hayi, bathi bayasuspecta ngumuntu ebesanophuma like in prison. So now since efikile there's been these things going on. Bantu bafunyana beswelekile. Bayamsuspect. Basuspect uba inoba nguye but uthi ke akafuna uthetha because he's not a snitch. But bona bavese bebone kucholwa umuntu eswelekile. But they are suspecting that it might be lona usanombuye nje. Wayebuye prison yena. Wayengene prison for the way. Probably. But yeah. Hey. Amakhati. But kaloku akafuna uthetha nje. Kunobaka leyo ibhata akazofuna uyithetha. Ucinga xa sinomzisi apha. Senjo azogqoma ubuso ucemba. Awuzobayighost Funeka ube ne-voice change. Ozona kuwe nje ukuthi ngibalo becophe phaa. Ndimaselaphi manje nangu umuntu osenayo. Ndimaselaphi? Anazi nje. Ucambaku. Hey. Karojo, ekhumbula jonge into eyenzekayo ilazi ndithengiselwe imoto. Yabo? Yeah. So ndithathe le moto number plate ndiyifote ndiyithumele kuLusando. Lusando urama lekhati. Yabo? Ayithekisha uLusando. Uyidanyasa red ile moto kudala beyifuna le. Yo, Lusanda washizela kwamna lo. Tipha. Hayi fonini. Suma phambi komthetho fonini. Iphile moto. Iphile moto. Uthene ngathi nje amboyithatha la moto. Ize naye bengathi ayithenga. The night bayithatha bona. Izawuthwani izamkanjani kulamntu? Wena kaloku uzayithenga bona bazawupaka somewhere. No, kwanyanzela ukuba ndimxalele lamntu bajoma mhela ke. Le moto yabiwa. Ngehlobo nehlobo. Andingondi yabuzwa uba. Hayi bo. Yeah? Then usisnitch. Kuthini uba sisnitch? Why ungesiso ke snitch? Because nako umhluvisa umuntu ba izawukhangela imoto ke yakhe. No, ndamxalela ba indanga wena ngathi ngoyishiya kule ndawo kuyo. Otherwise sefikile lamadoda. Awafuni into kakhulu, afuna imoto. Yebo? So kubo caba bayabhataleka ngemoto abayifumeneyo. Amapolice. Abhataleka. Bakhona ifee abayifumanayo. From where? Hello police. Xa ukaloku umuntu kwabuza basebhatala uphathelwa ngubani bra? Ikhona i-incentive ebefunyanekayo ubhuti xana uye wafumana into imoto Chini balaphanam kaloku ngowawusithumelele laphanam. Ewe ikhona into efumanekayo abayifumanayo. Fanele basikele kaloku samxovisa. So ndasinda kulonto yabo. Ngoku ucimba ke ngoku xa kunothiwa ke ngokuthulile hey la information ibe deep ngubani lo. Cimba azuchaza. Mna andifuni kwazi mna. Kwenzela uba ndithi andimazi, ndithe andimazi. So Okay, maybe angezi ke for that part, I don't know. Makaze uzochupha phandle akaziwa nje uphema wena everom Nkosi wena uthi wena uthi isifuba sathi safuna ukuchaza hit and run endiyaziyo. Hey, awunothusile bamayisi. Salakethethe lo. Iyatsha. Ngibona kanjani mntana So soloko but ke umsebenzi wakho unjalo. Mhlawumbe nalamntu bexelela babhala ezo ndaba. Yeah, but I mean, yeah. Yeah. Closing remarks. Sifikile ku hour ngoku unless you have anything to add. No. Secret. Closing remarks. As we close off the year, it's been a big year.
It's been a I big feel year for it's when. been a big year. Yeah, There's been a lot 2025, that's been 2025. happening. For when. Yeah. I've laughed, I've cried, I've laughed, I've lost, I've done it all. I've lived. Yeah, There is what took about baby and can period been rankish. I can't do seriously. Hey guys, no, I've done a lot this year. But through it all, I'm still standing, man. I think the pain didn't do anything but made me stronger because I've done so much this year that I'm so proud of myself. I've been one of the organizers of one of the biggest marches in the city. I mean, like, that's a big achievement. And I feel like I'm excited about what's to come because Yongelendo, it's above and beyond me. My social media pages are growing. Like, things are looking bright despite everything that's happened. And I'm enthusiastic closing the year. But as much as 2025 has been big and it's been a lot, but it's been good as well. God has been good. Yeah. Koyaza siqala unyaka apha sisenze episode noTayis wawusithi uya hopeful balo nyaka uzaba kunyaka oGrand for wena. Ebenjani ke wo? Anisitsho lokho nina. Isithi uzaba nganyaka uGrand. Wena awusithini? Andibuza mina buza nganyaka uGrand. Okay, ngibuza wena kamna kube kunyaka onjani? Unyaka I can't complain. Andizothi bumbi okanye utheni. Nangoku into eyanivisa nje kabuhlungu kokugizola kwemoto ngoku kule weekend. Otherwise izinto zisahamba ngehlelo elahlobo bendisifuna ngalo. Sineminyaka grand mos. No, akusubu grand. Cha ndiya survive ndiyaphusha. Tyala ngesifuba. Hey, that's deeper wena. I feel like ijaji linika inhloko xa lijonga wena. Awunambulelo wena. Uhambile wase umhlanga rocks uthi andonwabi kwindawo ezinjeya. Ufuna ubekwa phi ukuze ube grand ukuze onwabe? Ubekwa eMlazi. Yo, Lokishini. Mlazi gangster. Andizithanda indawo ezilawe ezinabantu. Uya elevate lijaja. Lithi jaja ngoku yeke kuba ngumuntu wetavern. Nyuka ngoku. Wena ufuna umlazi. That's deeper bra. Kanye unike ubomi bakho. Ucimba ungalala wena ubulo bandini. Mna akho need no stress elalisa. Akho nike nonlalisa ngasele energy drink ezifone lala. Hayi nandi ngasonlalisa. Ubuthongo priority. 2025 my sister benjani kuwe bemnani? Ayo bemnandi ngisemgoyela nyaka. Kule minyaka edlule ngoyela nyaka engikoma yiwayisha ngoba ngonyaka. Thixo nomlilo. Wenze imali ninzi. Yes, ndenze nezinto ebengikoma mina asuka. Yes. Yatsika umathoso udibene nawo kulonyaka kwamnandi. Yachaza ukuthi uzibesithi grand. Okay, ndiwe lethotho ke namhlanje. Unakushiwa. Okay. So ufumaneka phi wenza ntoni ithini into yakho? Mina ndi-makeup artist, ndiyafumaneka ku-Facebook, Instagram, zikhona ke into zam phaa naku-TikTok, ya Pamela Thonga ku-TikTok. Wenza ulasesiwenza uenhle katsikatsi. Katsikatsi. Oh, enhle cat katsikatsi. Yeah. 2026 unqonela ndo. Nqwenela umfazi. Jesa. Benemoto ethi qwa. Jesa. Hey. Nqwenela. Sikhomele ngomfazi. Yo. Thenga qhobe my sister. Besitheni kubutheni kanti? Eh? Besitheni ikhona into ubuyithethile ba. Ndenathi. Hayi le ndaba ithethiswa nguwe. Le ndaba yomfazi yakwazi yayithanda into yomfazi. Kanti ngalo nje mna Ngone into nguwe. wayithetha wathi uyasanda usitshatisa wena. Ndibuzile kuba ndandikhe ndanditshatisa nini. Wonke umuntu olapho uthi makatshati. Okay, basake tasip. Yabonga ukuba ndithe utshata uzawuthi wena next day awuzoba satshata. Tshata. Mama kanini? Uncamile umtshato? Awuncamanga, usemncinci uthule. Yabuza kaloku. 26 years. Ufuna umtshato. Yo, ama usene 4 years. Usene 4 years emnandi esapholileyo elilukuluku elinde wena. Usene izinto ezininzi yabo wazi yonke into but usene into ezininzi ongazaziyo sizowuzazi. Usene nye experience edablishene ezayo.
there's a lot in store for wena. Phola. Immediately phola izinto zawo align i-energy. So neuroscience ima wena 2026 Akhambe kagqibe. okay no akazifuni blessings zize kuyo. I-neuroscience ithi in terms of quantum physics, if there's a you that's very poor, sad and london that is out there, there's a you that is very rich and aligned spiritually, mentally, yonke lawo yakhona. Now it's up to if daily thoughts, daily habits, the contributing factors. It's the language that you send to the universe. Uxelele universe ba lisondeze with the miserable me or with the wealthy me. Now, whatever you do on a daily basis, bayasondela ngalhlobo bayi-2. If ukhetha uyeka ungenzi nix, lona uyasondela, misery loves company. And if you each and every day you are one step closer to being this person, life uba grand for wena. So usenexesha. Most of izinto thina amaphupha sawayeka because we thought we don't have enough time. Wena ke usenexesha wena. uthetha ngubani uyazifaka nawo Maninzi amaphupha endawayekayo mna nje. Wena udibane nam ndizoba, ndayeka uzoba. Wadibana nam ndirap, ndayeka urap. Wadibana nam ndipeyinta, ndayeka upeyinta. Zonke zawena ndizenza ndaziyeka because ndicinga ube andinaxesha enough. So now my sister, wena you have ixesha elininzi. Mna ndisakwazi urapa ngoku. Ndizamela ubhala ngoma, andisakwazi nothini na. Zonke zanto ntswambo kuzo, andisakwazi uzenza. What do you mean? Ziveske zihambe, ziveske zimke nje izinto ka Xa ungayisebenzisi iyayipasa kaloku nje. Maybe they were for that season, okay. Mhlawumbi andizokwazi no-podcast xa ndinafuthi asiyazi. So umntu le nto anayo ngoku makabe happy yiyo because umka kwayo uzayikhumbula ungayifumani. okay then uthini ke yiyeke leyo sikuvile ke apho andikwaloba wakho wazoba wena Okay. Uhuti kaloku ndazele kuzobeni nje. Uhuti ndazi noba sine-10 years sazana nohuti. uzoba uzoba lo Jita Sipho. hey Khambuza. andizombuza thetha le uba wena 2026 uthini 2026. Manchata man nam ngo-2026. ucimba usuku utshata umntu Oh. Okay. adadlala Andifuni indlu man. dlala brother Funa indlu ngo-2026. makube njalo mama kalili noma kanini Okay, so podcast will be our accountability. What? I want to go back to the gym next year. Oh yes. I want to. Yes. How many pounds do you want to lose? Why is it a pounds? Kgs. Not necessarily, but I don't know. I just want hamna They uphanda fit again. uphanda uthe Yes. xa uqala unyaka siyaqala Ke ndikhona nam. Count me utshile in. ukuphanda Count me in. ewe uhlezi inteshe nama anseko happy le nteshe to. So Yindlu, and then I want to use my passport. Next year, I need to travel international. unayo passport I have a passport, yes. okay Okay. So 3 things. Those are my 3 things. Go Yazi back to the ngikhwela gym. plane okwendazalo. Oh, sure. Next year funeka ngikhwela plane. Yeah, one of the things. Number 2 and number 3. We're all Yathanda, choosing 3 mos. things. Ndiyathanda. 3 things. 3 things. What do you mean? uyathanda Zazo ziyi-3 kum. Kuye ngumtshato, yi-gym, yephi esithathu. Imoto lethi vrqu. Yeah. andadlala man Awudlali, kuyadlalwa. andifuni imoto ethi vrqu didiniwe zimoto Oh, sure. yabo so Feels good. singafaka enye into ingasiso Feels good. andisicasanga 3 things next year. Ngumntana. Hayi yo. Andivumi ngaye yo. Semntaneni. Awumfuni umntana? Andikamfuni. Yes, I understand about uzoba na 30 next year. Bana 30 yes. Uzomfuna ngona 35 umntana. Bana 35. Oh, andikunika ipressure ndiyabuza nje just to hayi know. pressure le Ipressure ubuza. ngathi buyashota ubomi bakhe nje bengenamntana Hayi bo kanti ndithebe yesho ubomi bakho. uthela ufuna ufaka umntana ebomini bakhe Ufuna ufaka nemitshato kodwa wena ukatshati uqala. Asile into omkhuluwa nje. hayi awusezawulinda Yicimile. Hayibo, uthi usizolinda kodwa uthe next year. Yes. akudlala nani
But I'm Nandiyekile. As you said, like there's so much life to live. Man khaya ngidodona nomthatho my sister because uzawudivorce uzaba west awudivorce akho umuntu uzawufuna ubana awunantsika nawo because so uke wayehamba le ndlela ye-divorce uyayazi uzawudivorce uzawudivorce nelihlobo amfuna ngalo uzawudivorce nje naye uyazazi naye so maka-relax Guys, why nijena? indoda yakhe iyeza my sister yava indoda yakhe serious ngawo kanye intombi yakho serious ngawo you never know soulmate yakhe ngayintombazana hayi ngayiyo futhi lo yabo unazo ezo qualities manthuli awunazo zo qualities uthi ayithiba urongo but sensitsho awunazo xa ungumntu onengqondo Uyam-enjoy upinki nje. masime ngopiki xa ungumntu onengqondo zinje bekumele buna abantwana abaninzi that jongane ndithi mna ii-genes zomntu umntu bemebutsho uzala ngokwe-genes zakhe xa ubona uba the world would be a happier place if bekunozalwa abantwana that think like this therefore yabo then ke umniki wings ngoba makaphinde because bekhe wathi kwesibini uba uluphinda ufuna umntana awukhumbule ukuthi ufuna umntana yena zininzi into azifunayo next year uyamitha okanye awumithi Yeah, achome. utshintshile wo tulia wena Like more than anything unzomthini. Like I don't mind having a child. I don't mind. Like iba ukhona uzaba khona but my sister ibela umntana kana-30 ngoku kwenzele le ntwana Yeah, I was thinking that now, izogcina lo namhlanje. mntana kwenzela ukwazi uphuma hayi bo umntana gcina umntana cimba i-right lona but andifuni when the thing is they add up jonga izawube uright ngokuyi-1 akalo xanduva kakhulu once sebeyi-2 like it will be even double like difficult to date once ithi-3 and I'm not married still so rather mandilinde if I never get married maybe I won't have another child I don't know but ndonqena uyilanto izoba ngubani first born yakho igama layo asonwaphi hayi andicinga zodwa andikamfuni umntana andicingi namagama uright kanye yes you're uright kanye asonwaphi uphem ntombi ndicinga ukuthi urayithi kanye elo gama lithi asonwaphi uright uba angacingi into ezidibana nabantwana nentoni she must live her life second born yakho izoba igama layo I have it ikhona ke ndinayo ne Asonwabisa. Iyana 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 ashiba bangapha abantwana awuna one yo lo mna namnye lambethe kuthiwa ngo-alupheli owesibini baye bekhona bizaba nguliyaphela hayibo Ah, usaqinile lusavutha ewe lusa usavutha closing remarks ngoko uphinde uyasiphinde siclose ngo phinde siclose umclose ufuna but uthini my sister 2025 ithini into ufuna uthini my sister okay nansi question okay kushote episode ezingabi ngosifana so shooter 1 then sivaleni ngokugqibela okay so any closing doors ozasenzela yona Karaoke nje, closing door. Ipati. karaoke masisebenzeleni uba ikaraoke yenzeke yazi uba yonke into siyayivala after ikaraoke asiphinde sidibaneni sobonana next year bo ibray anything noba siyopheka ke potyokoza akho nto usenzela yona mlungu masisebenzeleni uba lewe yonke yenzeke nge-5 okay nge-5 uza kwenza izinto zonke 5 next week ne uza kwenza nenyama yonke into izaba khona ba andifuni bani baninzi kwenzele ndikwazi uafoda andoniafoda kanti baninzi awuzawuncedisa ba sinocontribute 1,000 yho hayi ngaba kanti ne-podcast hayi so guys masebenzeleni le-5 man uba mayenzeke man xa sidubula into zakho awuzosazi uzashiya kodwa zingabayela ngoku ziyadubula ngoku utsho mntu ngeke okay so yeah kodwa unayo nje impakamo uneproblem nosiywa hayibo impakamo ibitheni ithabu uthini na nayo impakamo aletheni utsho njani athabo ndive siba ngathi awundive elaborate njani impakamo njani andiyadlala uneproblem nosiywa njani
utheni wonke umuntu nje khona xa ntwana iboxer ungasilibali soxoka utsho ke ntwana andiyithethi loo nto leyo andikhathalanga ushiywa nantsi nje ukubayithetha ba le nto yoshiya utheni neproblem noshiyo neproblem noshiyo njani njani no ndiyabuza abantu abantu xa unazo friends nazo friends na friends nje uyayendazi uba na friends no abandon so mamela abantu xa be-right bayabalibala abantu bebekhula nabo ufana noxa ufumene urafu uba nee-friends ezintsha yes so now ndiyambuza apha online hayi doesn't matter leyo nje noba angashiya khona mna my sister ndiyakuthanda ngoku ndikuthanda nakawurich noba unothi uyayeka le way asoze ndiyeke yabo so awunowi loyalty ubufuna uvaya ungavaya akumelanga abantu umuntu azifilishe ngathi yo ndiyabawela kanjani uvaya qha ndicinga ubani ndiyayisupporta mna anything that will elevate you and make you happy if mna nditoxic kuwe cut you off my sister nditsho mna yeah hayi thethileke ingqwayo Drops mic. boom and bimele sayivala apho abandon funeka i-therapist sethe nge-abandonment issues Uzawuza apho sesimvuzo. hayi mna hayi shema mna yiyo le nto ingenazihlobo funeka sethe ne-denial because kustage se-denial se-abandonment uyakoyika ushiywa aloyika ushiywa mna hayi chosinyanta steve uyakoyika ushiywa ndoyika ntoni ndoyika ntoni uyakoyika ushiywa ndibona ubuso bakho buyatshintsha njengoba ndiyithetha le nto abalahla abantu abanze ngam ewe zonke into ozenzayo uzenzela uba ngu-forever wena njani akho nto irongo but ngasuke ungayithethi uba andifuna uthi ke zange nathintini zange nakwenzela nto ntontoni uthi woba grand usayistephe nobakaziqapheli Aye, Betunan, this has been the Nayful podcast. Ngiyamthethelela. kandithethelela ntwana yam kandithethelela ntwana yam please man kanti kandishuwa ndiyashiyeka If you never miss a lucky day. andithi awushiyeki but I think yi-biggest fear yakho leyo because what do you mean uba awunazi friends ziphi ke unazo wena anazo mna ndiyazazi mna uba ndinale problem yanto ndine-problem mna ndithanda utrust abantu ndiyazazi yiwe yam le andithembanga mntu ndiyazixhasa ngoku so mna I feel like wena unento edibene noshiyo awufuni uzikhomitha kwi-friendship kuba ikushiye So, Ima, you guys are neighbors. You've been neighbors for years and you work together. Nizinto. sizineighbors Ubothetha nje sizineighbors hayi tshomi yam le Oh my gosh. unazo friends wena No. yazi kwenye uyayazi leya ide ikhathazeke ithwaze waye kodwa nditshomi yakho ndithi hayi Indaba nayo subona le nto njani? zincokola Nam, itshomi yeah, yam I think the more you grow, the less friends you have, man. unazo friends wena oh hayi ke my sister nguwe wedwa into right apha nohood unazo friends uhood basihambile saya kwenye indawo yo nefriend lapha kham ndifowunele yabo hayi ke But you know, people, there's a difference between abantu bofuna nabo baziyo and like people you will call your friends, like your friends. wena kwi-friend don't difference I feel like friendship has a fun, like times have changed. kodwa stipe friend yakho He's someone I know. like uyitshomi yam natasti uyitshomi awuqunyiwe Guys, hi man, hi. On a serious note, mna jonga ne mna
andenazi friends andizifuni friends mna ndikhule kwasendlini ndihlala ndedwa abantu bayodlala ndishiyeke endlini ndindedwa. This is what happens to me. I feel like when I'm with someone, I realize why I like being alone. Benqona imali sithetha ngabantu like ubona umuntu athetha into ezingakokhiyo okanye niske nispend imali nokhamna anamdla wokheka. Ayibo awunyansi Anamdla wabantu mna. uthi umcacise umcebisa umthini uyakujonga nje uthethe ingathi yakuva kakuva nyansi Kurong uthi cela umntana ndixelelwa mna. Kurongo yabona ndimdala ngo ngicakane nento ngo ndixelelwa ndixelelwa ngoku oledi ngoku before axesha ba utheni nje uhlala endlini nje oku 3 days awuphumi kwela kana uphuma ndephi andisho le toilet dithini uthi cela umntana for ubomi bakhe up until ayokweluka then ke ngokube ngathi uyayeka kancinci ucinga uba uzawuthi uzoba yindoda ephaphayo ke ngoku kodwa umtixela iminyaka akutixela phi like la way yoba mawuhlala endlini andibazi abantu base-ariyeni makodwa kudala nahlala phaa andibazi namagama wabo because uphuma yesigele phinde ubuye endlini awaziwa kwa wena le nditshoyo awunatsho uba ndihlala phaa so uthini ke ngoku ufuna ndizoba nomhlanjani ngabantu ne-friends so antisocial you like being alone. Yeah. But kurong uba alone because umqolo ubhlungu xa ndilele imini yonke umqolo ubhlungu. but abanye abantu bayakhathazeka ngeliwe ezwisizithethayo yabo ba abanye abantu bacimba akekho umuntu okhathazeka kum. hayi uyayazi nawe uba abanye abantu bayakhathazeka bacimba umuntu itshomi yakho ngenxa ehleka nawe ethetha nawe umthanda umuntu ne Yes. but my understanding of a friend is completely different to any understanding yabanye abantu. So People use the term too loosely. I Yes. think wonke umuntu ngufriend but there's so much it's too deep for uba ungabe sikuthi uyichomi. hayi mna and like iqala njani friendship komdala elihlobo Ichomi yami na umntanami. xa inothi uzayike ucela uba ifriend yakho ungathini She asked us to go out actually. wathini wena I answered like hours later that yeah sure but it's just busy. oh sure like xa inotsho uba I want us to be friends Isn't that what that's saying? kaloku but then sithi uthini wena ayithitha ngomlomo akanto wrong Do we have things in common? ifuna kube ne-things ifuna zibekho i-things No, zibe but like common why sizoba zichomi kaloku? Like we must be heading to Chong. Umzekelo, this weekend I chilled with the girl that I met her for the first time. Biscuit telephone. She has a business. Alice. She's been helping me develop my NGO. Sahlala kunye satin. I was like, okay. Like she's, I don't know if she's a friend or she's worth being a friend, but she knows a lot. She's someone I could learn from. So I think I use you to level up. Pukanye, you use me to level up. But when our journeys end, let's not cling to each other. guys asiko right so 3 Asiko right ne That's because what it's umzekelo someone who I call like I feel like I don't know I feel like mna like you find a relationship ungala so nyanzela into like for example this girl that I've known since university divese nathi kuye they say you know what I think I need a break and I haven't gone back since. Not that we fought or anything, but I think I've just outgrown because I realized that our conversations are constantly about the same thing. Because you're still always in the same predicament. bimela kudala ndayithala le break up Ne? sizo friends kaloku breakyanto umesa awundibona qho nje it doesn't matter noba ungathi na asikhe sisathetha apha for ngenyanga ingathi abantu bayayazi uba ezi azithethi sasitheni galamini kaloku yasesterling ngokolwenishepa yena kanti kuthi before Asasithethe. sasithethe inyanga yonke phaa wathi qi wena upaka imoto phaa endlini qona thina nizophuma wamisa imoto benwanga 4 hours andiyana loo xa ndiphuma wandingena ma ke ndikugcwalisele ndigqibe gqiba uthethe thetha yona ofuna uyithetha
emfeni koko wathi ubani nobani udala bekufuna ubani ufuna intoni ubani ufuna intoni ubani andithi makuthini kodwa ke bonke abantu udala benifuna bendibuza ngawo thetha then yayiloo nto i-right solution enjalo xa kukho i-conflict kungabikho i-pride ayikho grand yeah yabo i-pride yes sometimes uyalidinga uncedo lo muntu but i-pride ithi thina suka ngamyeke mani ubani so I think thina so-prideful yeah, because now I'm thinking about it. asikho right yeah unyanisile yeah unyanisile. and iyamosha ke nakwi-relationship i-pride yo too much ungabikho I have a cengo friend. She's from Cape Town, and yes, man, you're always making me think. But I was wrong. hey You are wrong. But yeah, man. thini ntasipha awukhumbuli wo wandisulela nga-covid gqiba washiya esithubeni ngoba kathetha inyanga yonke and wena unento yo camako uye athi hayi thiphu ucishile ngayiyeka lo wenje ngayiyeka lo we ngayiyeka lo we tena I think- ngokubuqobothini Ngale game ingazange. ngithe mna if uPamela akazanga andizophinda ndimtatshe ndimbuza uba uzawuza nini because bendimtatshile kokuqala ne and then akabikho available ndamtatsha kosibini but ku-PK akabikho available then ndamtatsha namhlanje wathi uyeza then xa njengoba esithi uyeza kwaphela iawari esiza eziyi-4 ndithi hayi awe-1 ndithi you know what andifuna umdika mna nabantu if akazanga namhlanje andizobuza uba utheni ungazanga andizophinda ndimtatshe ndim and akazuphinda udilitha kwanamba udilitha kwana bengasudilitha nambara but like andixabenanga but andithanda udika abantu iyaqumba choma hayi wakhona bona ndiqumbile arha uyaqumba wena ndandiqumbele ba nangu busithi inyanga yonke nathetha sasingaqumelananga qha naye wayengqithe ngemoto ndithi xa ndisithi jini yemoto yakhe nepoli mhlophe kona hey ispeed kuthele senyusi kayibonayo mnandi but ke I think Asayazi nalo abantu wena. xa besazana kulula uzisolve problems like if we both know uba awubani akazuthini awubani uzawuthi man let's meet each other halfway but hey uyathetha phaa kulaa ndawo ipride and umntu onepride akazazi uba unepride andizazi man irongo ndiyathandaza brand neproblem yongakwazi ucenga mna yabo and like ayikho grand lo way every time ndicinga ndiyayibona uba man yeah ndicela uthixo andiphi patience because ndiyabona ndidikwa msinya and andikwazi ucenga sometimes I'm in the wrong and ndicela uxolo ungandihoyi ndicela kwesibini ungandihoyi andizokwazi ucela kwesithathu until undihoye kwaphaa ekuqaleni undazi uba inhliziyo yam endaweni ethile yabo so lento kunganzima mani uqala umuntu omtsha kum sendizibona ayinosebenza sendizibona ngokuba ngoku toxic ndinga-toxic ngokuwes ngoku ndingangu-gaslight ndingayi-narcissist zonke la magama amatsha asetyenziswayo nge-South African females ndingazizo at one ngeveki eyi-1 ndingangulo mntu urongo so hayi urayithi umabhebeza andinyamezele ndiyasebenza kum ndiyazifunda incwadi and ezi ncwadi ziyandibonisa uba ndirongo and ndiyamprova vale man 1 hour 30 minutes ngoku oko besivala Oko an besivala hour ku-hour. so sibheka phambili yeah kungani uqalayo i-podcast ngoku kule 30 minutes wona sithetha into ezirayithi kule 30 minutes ezireal ezi kuthiwa siyanithanda kanithetha ngezi zinto uvile bekuthuthuzela my sister Yeah. bekuthuthuzela kuthiwa hayi my sister uzaba right Oh man, I'm gonna go check. uyabhelieve uba uzaba right wena I'm okay now. Asithi It uzaba comes right. and goes. Kaloku, as I said, it hits and waves. I'm okay now. Until next time. so kwi-group therapy saba honest okanye That's the whole point, though. ngamabibi kaloku azawugutyuleka phaa I found Anton. andiyazi kaloku kodwa wonke umntu unebibi lakhe anabibi angoda amabibi uzawubona kanye Uzaba love. hayi anabibi elithini qha ingasike mna ingasike singafuna- wena What nawe movie? nawe lowo ingasikususe le ngqondo yakho eh wena unala ngqondo camako ithi ngumfundisi ke lo uzandithandazela
mna ndingawanga. Yazijonga. Andithandi nalo le weza. sister lo. Mamela Uzawuza unala ngqondo. Usasipho wandona kayi-one. Wandise komnye upasta. Nathi ke pha. Akekho grand Dustin. Because wandise ku-fake pasta wena. Pha nathi ke nebaleni. Abantu bana pastor bangakubulala. Okay, wandise ku-real pasta. Ebaleni. Wandise phayana wena. Uthi fake pastor. Ndenze ezanto zakhona but ndiyazilarha because what am I doing? Yabo? Zezo ezinjalo No, umthetho wakho noba ukwephi na icawe wena. Noba uyephi noba ndikusete zininzi icawe koko sihamba icawe mina nawe. Azange saya exholeni sihamba icawe ndikuthatha ndikusecaweni sisuka eAbsa sisuke eholweni ka12 zininzi icawe kudala sizihamba imilaliso nento ukhonjwa abantu phayana ke pha ndancima namzawukhonjwa niprofethwe kwasikodwa hey kule yayishubile kanti uthetha notata lapha ecango wami so uza eready ungivesithi shanda ka ndivumoya yakeza le akugezwa kokuva umoya so yabazi next time ufuneka sihlale soyi-2 ukadela wena uyenjoyina wena therapy leyo uzawuya eqonda bayo bring it on sister umamele kahle. Ima, what is the theme of the therapy session? Should it be childhood trauma? Should it be what exactly is it? Since you take uzophuma amabibi, but like what are we trying to deal with? What are we trying to achieve? What do you think when upedlisha naye? Okay, I think right now it would be trying to balance me as a person and as a human in a world that has izinto inazo and being spiritual. So the balance between spiritual and religion. I go to church. What do you mean? I'm Christian. Mandi simhlophe higher and on my dad's side also. So also that, but not really that, because I knew Lando. But yeah, there's also that. But just trying to not feel guilty about being horny, for example, or trying to not feel guilty about izinto that make me a person. How often do you do? I'm not trying to open that can of worms. I'm just asking. Who do you mention? Whenever it's close to your period, you get horny. You get very horny. Oh, yeah, was Belvik. I can't go Phoenix. 3 weeks and then go when you're about to get there. Yeah, Peli, Iminku. Uchengoku. I guess so things like that. Like yeah, to just not feel bad about being human. She doesn't feel bad. I think I wanna get to that level. Okay, I want to get to a level full on, because now I'm torn between the two. Like there was a point where I was preaching, there was a point where I was very like on fire. Yeah. So it's either in the lapa full time, but you don't get there without fighting. And I feel like right now I don't have that fight in me. Right now I just want to be human. I get you. Yeah. Now we'll talk. I know how to dissect and don't know. Can't be honest. Nam dinasi gift ethile enayo cha if you kumuntu othanda uhleka so sometimes ndiyaxelela inyani but ndiyakulaha so yaba ngathi bubuxoki wena uphetlisha nanto mna uthi mna ubalo umuntu ojonge man anzazi into endibhetlisha ngayo but ke into wena ila abandonment and awufuna uzi-accept uba ulevelishe up ebomini kusekho la wena ungeka-levelishi up mane kukhumbuza ba hey ungayiluza nanini na le nto nayo that's your problem. Okay, unyanisile. So now kuloo nto injalo Lando, guys, I feel like we owe you imposter syndrome. We all suffer from it because we're scared of losing what we have, Nyan, because we know poverty most. Yes, but yena akananto dibenise na poverty yena qha une-mentality yasemaghetto
even though wayeka uhlala emagetho uneminyaka wayeka uhlala emagetho but la mentality isekhona awumva ngoku usiya kwendawo expensive ufuna uye elokishini ila mentality ithi I don't belong here. Nawe unayo ke lo problem. Hawu uthathela ngawe nje. Yeah, anyansini. Nam ndinayo Shem. Unayo now? iyafika nakubani na most lanto guys. Zingabe enye problem unayo my sister? Ndiyathanda uba negative and ndiyathanda ucinga uba ayisuka mna soze ndifike kulaa level. Okay. Ungalili kodwa xa uthetha. Hayi Thetha nebathi ungalili. ingathi ndifunile Sensitsho nayo mos anoba ngaphandle kwakho Thuli yazi xa uthetha ngene ukubone ba hey proud like serious ndikujonga nqone hey hajonga yasazi story sakhe lo girl. Oh Shem. Kabona abantu making it hello as yeah. Kabona basafarisha basazi istory sabo. Ne? Bo. I think no one is sure of themselves in this world. We can't be. We've never lived this life. Bakhona abantu but it's based on I don't believe it's kabantu like abakhule. That's why ke ngoku that's the reason ye nuclear family. Because then akukho izinto zonyuka ngelihlobo zoyi2 awulekhisha into ufumanise komnye overcompensate umzali kube yazi ba utata akekho so uzambanga utata uzambanga umama. Sometimes xa umoshile ubawela utata agqenge ngumama yena. Sometimes xa umoshile ubawela uthetha nomama afike unibanga utata yena. So xa ni nuclear family umntana uyayazi ba udila notata udila nomama xa umama ebhidekile utata mhlamba akakwazi uthintini. That's why abelungu ufumanise kuba hey umpholile ucinga ba imali kanti ifamily structure ibalekile ku development yomuntu. What do you mean? Because ke mina khule both parents. but yeah ikhona situation apho abazali babe khona but they lanto buyithethe kaloku yobana uyakwazi ba utata lo pha endlini kuwe abe khona but engabikho. Yabo uqhubela nithethe notata akho wena heart to heart mntanami ndiyakuthanda mntanami ntono. So sometimes uyamdinga utata wakho ekhona endlini but you don't know how to reach out because wasikhatha kudala isandla bemebuya extender amanesi xa uwile mntanami phakama mamela kaloku kune otata bakudala abafani notata bangoku yabo njengoba nami ndansitsho ba akho nto ndiba ndifunde kutatama yabo. Ewe ke bekhona but ayikho into endiqonda ba hey ndifunde kutata. Then naye ke I believe utata ke mdala ukwaba bantu bangazi expressiyo ba uyamthanda umntana wakhe but iactions ziyatsho mhlawumbe. Yes. And ndingathi uba ndifundele uninzi kutata and if ebengekho Shem ngenekho nje qha akathethi. Bona bawela thethe okanye uright okanye. Yabawela thethe. Kaloku abantwana abancinci bafuna athethe umuntu omdala thina soyi2 and we wish ngokusithethile na ufuna athethe yebo ukhona yena but akathethi and iactions ziyatsho ba uyamthanda senjo udati uthuli utata uyabonakala uyathetha ngam kakhulu ebantwini but akathethi kuye bantombi yamani yazi I love you and I love what you are doing. Ndi proud ngawe. Sometimes xa ndithetha nabanye abantu kanye ndikubona ezifowunini okanye uthintini ndiye ndivuye because usuka kum. Sendi uzukuzama ndithetha naye tama yakho man. Akho lula kaloku. Kodwa akazama. Akho lula uthetha nomuntu omdala wathetha notata akho wena. Legend legend kodwa sanilikhwala nanyanzelwa ngaye baba ndihlala notata akho ndithi yo ndaya kodwa ke ndinikwa igaba nomhlakulo uthi olihlathi lonke ufuna ukulima umbona apha ndifike kuseni ndibona zakhe ndincokole netime ndifika ndibekelwe igaba nomhlakulo nerake ndinikwa overall bethe mini yonke ehlathini xa ndibuye ndivasa izandla ndinikwa iplastic onegwava ezininzi ndigoduke thetha lo Khosa lo. Yabo otata bethu bebebadala but beberongo it doesn't matter baba badala baba bancinci beberongo Bane love ngalo abantwana baba. Kuphela every day by love you mntana. yes yabo Every day. so wena ndithi kuwe xa ufumene ichance noma umbhalele utata kutata
I want to appreciate you, and I feel like ngokusekhona benoba uluva nawe usithi uyana-appreciate okanye uyandithanda qha so uzade sicenga kade nyimbilile zange uyenze nje kutata yakho wena lo nditsho lokhu nje i-right le nto nginefu ndiyayiva nyani no i-right yona Ndizayenza. hayi ungathi kanti percent nditsho nola nditsho mani ba okwangoku and ndizayenza sonke okay bo wona 40 minutes every time ngathi sizawuvala sivala but on that But I feel it's a little right. like yeah I feel like the first hour Ice break. The second hour kungona nyani sithethe zawe is serious because yazi intoni xa icishe utatakho amkhumbula uba bengumuntu ongathethiyo Yeah, you just want Umkhumbuli. him back. ndikhe ndibawulubuza aba bantwana babini basemveni kwam masimyeke ke lo ngumfana aba bangamantombazana ba like bava njani like Experience kanjani? no ndithetha ukuthi kule nto yoba uthi ikhona into esoloko ithethwa ngabantu athi babe khona utata noba ngekunje ndiyabawela ukhe ndibazi bacinga wena lo because ufike wangena kulaa ndawo yakhe wena i-age difference yakho nabo ikwenza ube ngutata wabo so andizokwazi ntoni ke ngoku abazokwazi ukuthi ukuphendula. baye bekhona utata because ukhona ubhuti into ezininzi bebezifuna kutata even ngoku bephila nje utayima wakho bebefuna kuyizinto so ukhona wena ubuza wrong xa usithi babe kuthenge ethe utata because kwangoku bekhona ubukhona wena for ungenelela buza wena qha ba ithini iwe bacinga ntoni xa bebona amadoda ithini ba ibrain yabo iwirishe kanjani Yeah. coming How from did it a house where affect kukho utata kukho wena kukho ubrother wakho omncinci ithile question yakho Like, how did growing up with Tata Wenu affect them? Like, babona njani? How do they experience men today because of your dad? that's where it will if physically zikhona izinto bezikhavarishwa ngomnye umntu iproblem bango emotional fumaniseka uba sometimes itama yakho was not as communicative ukhangela amadoda athethayo noba athethe imfitshi as long as communicator because ibiyinto ubungayifumani kwitama leyo bayakwazi ukukhangela endodeni Jesus deeper ucima kutheni nje abantwana nje ubone ba wayengenatata lo ustika nebrothers indala nawe yaba oluyazi Father kunjani figure. uba notata but ke ngoku ufumana utata owenza ezinye izinto kuye yho hayi nisentweni nawe nje nditheni nawe everything that you got from mama wakho made you the person that you are relating to umntu wakho you learned from umzali wakho ngumama Uthanda how to umntu deal wakho. with the females if uyazithanda females umama wakho ebekuthanda but if ubeluku womama wakho asuka amangazana asuka unjani wena andisazi ya usenezinye mna ndizalwe already But seyenqubo against the world into endisho ngayo kule nto uyithethayo yabo into endiye ndive kuthiwa amadoda angabetha abantu babo bayithatha endlini mhlawumbi kaloku. itata lo betha umama then akho nto ifani apho abayibonayo uthando so bona kaloku basebancinci uthando luregistarisha from umama notata so if umama notata bayaphuzana uba affectionate umuntu xa umbuza love language yakhe mna ndithanda sawe izinto ntoni uba utata ebengumntu oza nezinto ufuna indoda enjalo e-resourceful uba utata ebengutata ongathethiyo but ebengumntu onentontoni i-emphasis yakhe ndifuna indoda enomqolo indoda mayimele into eyithethayo funa because uyi-understande uba ubudoda benziwa kumele into eyithethayo ndake ndambuza umaka-alu uba yela wakwandibona nomsindo because zange wandibona yonke le minyaka and ayithi loo nto leyo andibinawo umsindo kodwa zange wandibona kodwa wake wakubona ukhathazekile wayendibona phi ngalaa mini ukhathazekile nxa eqanda wafuna unila ngalaa mini
Hata sibofuna bra. But okay, man you. Ha bra nangala kubona ukhathazekela hlobo. Wathi waphuma kushoot wena wayichopha emotweni. Kwishoot? What wena? Ubona umuntu menzele yonke into xa ufuna izinto wena. Mkhulu oke bethule. Usuka apho kuye quickly. Okonke ngathethi. Siyazimokolela thina akathethi yena. Xa ifika pha wathi emajita man, man nditshintshene pha nomakala. Ndimcela yandenzela amaqanda wathi ningasenzeli nje. Kodwa mina xa ifuna into ndimnike yonke into ayifunayo. That was not about iqanda. That was acts of service. Xa umuntu umenzele service wena, you think you have registered in their mind ba anything they need they can get from wena. Therefore nawe xa udinga into mabayenze yena akayiboni ngolo hlobo. Ucaba kuyagcina izinto. Amantombi kanjalo nanga amabini. I believe ba injalo lo le. No, eyona nto nyani ke edinayo. Unyani ndiyayikhumbula ke ngolento uyithethayo. Into yoba ndikhe nditsho nakwabantwana bakhulayo bapha endlini ndithi nina nithi bhuti anantontoni bhuti anantontoni kodwa bawuthi wena nena khawuvasele shet umuntu utshintshe ebusweni akayivasela shet encumile ehlobo loba wena yonke into athi uyayifuna iyabhoqa yebo ibhlungu ke nakuthi lonto ufumaniseke ba uthi xa usithi ke ngoku Thuli ngicela undenzele into lento fumanise kuba kuwe ingxaki problem ukwenza lento kodwa zonke wena into ozidingayo ozifunayo mina ndiyazenza andikusokolisi. And it makes me think of njengoba benisiza I was thinking but it's so hard to get genuine help nowadays. Noba ucela umuntu ba akuncedise ufake igrocery endlini funeka ukhuphe 10 rand ba umbhatala. Noba ufuna umeza kwenzele something like it's all about money and what you can get from that person. But asikwazi uyibuyisela. But ndiyayiva le nto ithethayo. Umuntu akakuncedisi with the same enthusiasm xa ezocela into abakuwe. Iba worse ke apha emadodeni. Amadoda ayenza. But when the minute sithi ngicela wenze into ethini wow ufuna uzoyenza lona undijonge futhi uthi bengakucelanga. That was the thing in early 2000s. Abantu kuthiwe ubani wangunoteksi wafundisa umfazi wakhe wayenisa umfazi wakhe wamlahla wathatha nogqirha. Iwe esikhule isenzeka leyo. Ngoku silithwele idombolo. But izinto asithethi thina problem yethu asithethi so ibonakala engathi thina asinazi problems. I-problems zezi sizenzela osisi. I-problem asithethi ne? Asithethi thina. No. If thina bese vocal elhlobo zenzeka ngalo ezway kuthi ngelhlobo. I think ibizo understandeka ba we live in pain. No, into ezibangela basingathethi. Sometimes uqonda ba awuzoyiwina le battle. Because bayathetha basisi. It's fine. Ubalulekile either way senso njebo akusuba nje ba ungazoyiwina le battle right. Yeah. Urongo. Cha ke ngoku awufuna uyenza ibene. Mamela bra wami ne. Xa the more amadoda ethula the more osisi bethetha. So if sino 50% we bundles zothetha 50% umuntu for uthetha if uthuli ufikile ku 50% wakho okuthule wena uyawela utyalo na wakho in the next 50 years zonke izinto zabe senzeka zabe izinto eziphele. The thing is ne now amadoda awekho ku policy making ngoku awekho imisebenzi emininzi esetshenzwa ngamadoda ayo misebenzi izaba beneficial in the next 50 years. Number 1 lo. Number osisi ke bona bafumana imisebenzi serious baphangela eParliament bayathetha pha lo umthetho makathi. Now if kungena umuntu onengqumbo kulandawo yomthetho enze umthetho that is not beneficial for abantu bonke is only catering for abantu abathile in the next 50 years kawukhala onke lo madoda laxesha babephi kanti abakhuluwa for unqandiwe yenje abayazi mosibona bakokusenzeka ntoni ngeza sikhathi yabo. That's the thing ke yothula kwamadoda.
anything ngoku esiyibona iyiyo esingayi-understandiyo thina uboyazi uba kwathethwa yayinto eyayisenzeka yathethelwa bade bavala umlomo yade yayile nto iyiyo ngoku kwathuleka. ucema ngathula lo. That's what I'm saying kaloku. Siyathetha thina. And the more bethetha, the more andithi kurongo ukuba nelizwi kwabo nondve kahle, but I'm saying ukuthetha makubalance. Uthi ucama kuba if you guys don't speak up, lento it will be a one-sided experience. Le toto ibingathi zakwenzeka yethu. Hayi into nje leyana, which is lento nditsho ba nithetha xa nikwazi uthetha nithetha kumaxesha erongo. Amadoda esithi amadoda uyayiva ke ngokuba iphelele emoyeni yezinto. Jonga bra kuthiwa men's conference, hayi men's akhona imaginary kukuraka nje wokuba kuthiwa awuzaba sispeaker se-men's conference xa wenze into edizi yabo. That's the thing ke ngoku thina siyayijoka, thina singamadoda e-memes. Amadoda ke ngoku azawulandela kuthiwa tough times create hard men, and then easy times create weak men. Thina bantu siphila kwelizwe ligrand asileqwa ngamabhulu thina nge-petrol bombs nentontoni. Therefore we don't create, we don't go out there and create sibe zi-history makers. Siyaphila nje for uphila and then we die. Now what happens to le ndoda uyikhulisayo wena? Izawu experience ilizwe ngecala eliyi-one, because even nalamadoda akhoyo apha efemelini they don't reach out to say boy kwenzeka ngelihlobo nelihlobo nelihlobo. Unini ke ngoku. Yeah. So it's not only because of mna indoda lelingana nawe, nawuza uzalikwekwe phaya edingayo ba wena mawube ngumuntu othethayo izokwazi uunderstand ba ilizwe lakhiwa sithi soyi-two. That's the problem. Hey, The more we talk, brand ithi mna jonga ngoku yo limoshakele bra man, kumoshakele man, kubutshopho obuhanxa bra. Ezinye izinto siziyeke zaslipha in bra. Ngoku i-relationship ngechweba ngoku. I-priority yichweba ngoku. Ngoba nabafuna uchweba. bajongile. You want money. Ngithetha kwi-relationship. Xa uthetha isizathu sabantu abanintsi abathi hayi andijoli iba yinto. Because akanamali. Ngoba nabantu aba-emphasize ichweba. Kaloku nina ba-emphasize uba yi-provider. My sister kaloku ndithi the reason why abanye abantu bengekho kwi-relationship bachaza ububroke. Umuntu ebenalo uthando but akakwazi ukukhupha because of akanayo ichweba, and nina ni-emphasize ichweba. So what nina? Sensitsho, I'm not saying ndiyageneralize ke. Amanye amantombazana ngabantu abathi ndiyaphi kwindoda ebroke. Uthi suthi nina. Makanini. Makanini akawundotswele makanini. Masivale. Kudala. Hey makanini alukuthandi kodwa le nto ibebhizi nayo istrong man. Ikubethe what? Uyakujobolalisa. Uyathanda kanti lapho koko wena. This is me happy. Mina nithezi izenhloko ziphelile enhloko ngonde relaxed. Uzikhuphe njani? Connected guys, let's go. Uzikhuphe njani? Let us go home. Ukhona umuntu okhoyo? Hayi. Abafuna ukugoduka abo. Okanye hayi sivale nguwe zilibazisa. Hayi niyayazi ngizobe ngekho next week so it's fine. Uthini? Uthi lo muntu ukhoyo ngoku next week uzabe engekho. Ebemnceda nje for uba makakhuphe ezisa le 3 months. Utsho kaloku. Uthini kanti? Uthi uzabe ngekho next week. Lo muntu ukhoyo. So akafuna ubethetha kakhulu mhlawumbe kuthiwe ungathethi ngamba. Uyaziyo. Akaziyo ba une podcast. Uyaziyo soze ngama. Guys, I can again. But I'm fine. Like I don't have to be here all the time. Uthi wena yini ke ngokulo ukhoyo ngo? No, I've known him. For a while. Yeah. Uthini ungamnika chances zokuba bakhona isithala? Ndiyamnika Kodwa 2 hours ozayenza.
Kaloku right kodwa sometimes ufuna iklaza ufuna ntoni ebalulekileyo kuwo. Stop, Bill, I've been saying this. Sensitsho kaloku kulo mcimbi we-2 hours. If umntu akasebenzi Satisfaction, 2 dog. hours. Must be right, Sonkeni. Hayi uyayimunca lo. Yambona. Awufuni umntu. Okay, yeah. Uzawubuzwa uba uyazelaphi suyeze le nto. Uyazelaphi into akuva noba uthini. Uyamva? Uyayimunca wena. Le nto uyenzayo kuzawubuzwa uba kutheni uyazi nje uba utaba uyavibrata suyenza. Kunyiwe njani. Kunyiwe njani strong le. Kunyiwe strong njani. Okay, if you show up every day, you never miss a lucky day. This has been the Nayful Podcast, Players Edition, episode 45. We're out. This podcast has been proudly brought to you by Leptronic Solutions, recorded at the Block Studios. And if you want to use our facilities, get in touch with us on all our social media platforms, Leptronic Solutions. Email us at